Heddiw, da ni wedi cynnal ddigwyddiad blynyddol ni, sef Gwobrau Gwirfoddoli Gwynedd. Mae hwnna'n rhan o Wythnos Gwirfoddolwyr sydd yn digwydd bob blwyddyn yr wsos gyntaf ym mis Fehefin. A prif bwrpas y digwyddiad ydy cydnabod cyfraniad mae gwirfoddolwyr yn eu cymunedau ni'n wneud. So, da ni'n rhoi gwobrau iddyn nhw megis tystysgrifau a llwyfan i ddathlu i llwyddiannau nhw hefyd. Mae gwirfoddoli'n treiddio i bob un math o fywyd, bob un agwedd o'n cymunedau ni dydy. Mae'n rhan anatod, dwi'n meddwl, o pwy ydyn ni fel pobl yng Ngwynedd. Felly, gwych o beth i allu dathlu o. Diolch yn arbennig i bob un ohonoch chi ac i bobl rhy fath â chi sydd yn cyfrannu gymaint ac yn gwneud gwahaniaeth rhwng bod yn cymunedau ni yn lefydd byrlymus, hwylus, llwyddiannus i fyw yn nhw, pobl fatha chi sydd yn galluogi hynna i ddigwydd. Felly eleni, da ni wedi cael nifer fawr o enwebiadau drwad, a mae yna dros 50 o unigolion yma, o grwpiau unigolion, ymddiriedolwyr a phobl ifanc. Felly rhyw 55 o bobl sydd yma heddiw sydd yn werth chweil i ddweud y gwir. Dwi'n meddwl fel cymdeithas, mae pobl, da ni'n tueddol o anhofio am gwirfoddolwyr, neu da ni'n sylweddoli mae gwirfoddolwyr sydd tu cefn i'r gwaith sydd yn cael ei wneud. A fel da ni wedi gweld heddiw, mae yna nifer o grwpiau gwahanol, o grwpiau bach cymunedol a pobl sy'n gwirfoddoli i ddigwyddiadau, gwirfoddoli i fudiadau hefyd. Mae'r rhan fwyaf o unigolion, dyn nhw'n isio cael y clod, dyn nhw'n isio cael y llwyfan, ond i ni mae'n bwysig bod ni yn danos beth sy'n digwydd, yn enwedig fel mewn ardal fel Gwynedd, ardal reit wledig a reit eang a gwahanol amrediad o wasanaethau hefyd. Ac i mi, dwi'n gweithio yn y ganolfan gwirfoddoli ers dros 10 mlynedd rwan, mae'n bwysig bod ni yn arddangos y gwaith yna roi llwyfan i'r holl waith calad mae pobl yn wneud o'i gwirfodd ac am ddim hefyd. O'n i'n teimlo bod dim i fi mae o, i bawb arall, dwi'n neud o achos dwi eisiau neud o, dwi'n eisiau cael ei nabod o am beth dwi'n neud. Dwi'n mor hapus. Ydy o'n bwysig roi digwyddiad fel yma ymlaen, ta'i gydnabod yr holl bobl o bob math o gefndiroedd gwahanol? Yndi. Mae yna mor gymaint o bobl o fan hyn heddiw yma dwi wedi siarad efo, di gwneud sgwrs efo. A mae bob un yn gwneud rhywbeth gwahanol. A mae bob un yn rhoi rhywbeth yn ôl i gymuned. A dwi'n teimlo, os am digon hyn am mynd ymlaen yn y bywyd ar y funud, yn wedig, mae Covid i bod, da ni'n beio hynny, da ni'n beio lot o bethau. Ond sy'n rhaid chi dalu am un byd, fydwch chi dalu eich amser yn ôl. Even os ond yn nocio drws nesaf gofyn, da chi'n iawn. Mae pobl ifanc yn aml yn gwirfoddoli, mae o'n rhaid hwb bach iddyn nhw, mae o'n hwb bach i profil nhw chwilio am waith. Mae yna bobl sy'n ymddeol yn gwirfoddoli, mae o'n llenwi gofod gwaith iddyn nhw, a mae lot o'r bobl sy'n ymddeol, dyna rhywbeth maen nhw wedi edrych ymlaen amdano fo drwy bywyd gwaith, ydy cael codi'n bora, gwneud be maen nhw isio, a helpu pe maen nhw isio, yn lle maen nhw isio. So, i'r bobl yna, mae o'n ddeheuad, mae o'n freuddwyd maen nhw wedi gael am blynyddoedd. Gardd gymdeithasol y Bala Community Garden. Dwi'n dilyn dy anturiaethau di ar Facebook. Be'n union ti'n neud yn yr ardd yma yn Bala i gyd? Wel, dwi'n tyfu llysiau i rannu fo'r dre, ac hefyd dwi'n dysgu plant bach sydd wedi dyfu pethau, cos dyn nhw'n dod mewn bag. Ti'n gorfod tyfu'r pethau yma i reid yn y bag. So maen nhw'n tyfu, mae gen nhw batch bach i hunain o bob beth yn yr ardd, cos mae o'r rhan o'r ysgol hefyd. A mae o jyst yn ofod braf i bobl gael dod, i gael munud i feddwl a jyst ymlacio hefyd, yn dydi? Ie, dwi eisiau fod yn gardd lle maen nhw'n gallu dod i eistedd, darllen llyfr, neu chydig o yoga, beth bynnag. Dyn nhw'n gorfod bod yna i helpu fi allan. Mae'n neis cael sgwrs efo rwy'n tra ti'n gweithio, ti'n meddwl. Mae rhywbeth fel yn dangos pa mor bwerus mae gwirfoddol yn gallu bod, ond mae'n dangos hefyd yr angen, dydy? Darparu bwyd ar gyfer bobl sydd ar ben eu hunain neu sydd oedd ei gychwyn bobl ar ben eu hunain a methu fforddio darparu bwyd a hefyd oedd o yn ystod y cyfnod pan oedd y gres, costau gres a costau tanwydd yn uchel a mi chwarae teg, mi benderfynodd Gareth a Linda Moon gychwyn y clwb cinio fel bod nhw'n gallu darparu y darpariaeth yma, lle. Wel, llongyfarchiadau anfarth i chi ar eich bobr. Diolch, diolch. Nice symud ymlaen wan at y ddau. Sut ydych chi? How are you today? I'm fine, thank you. Diolch, diolch. A huge congratulations. How does it feel to be recognised for all the hard work you've been doing? It's more about recognising the volunteers. That was the nomination. We started with 6 and some of the beneficiaries of the scheme came forward and now we have 17 and they give something back themselves, but we still feed all the volunteers at the same time, so those people who were being fed are now helping but also being fed. It's great to be involved with. It must be good food then, mustn't it?
It's marvellous. I'm the head chef. Mr. Moon is the driving force behind all of this. And he had the idea, he decided what we were going to do, how we were going to look after the community, and then he remembered he worked full-time. So guess who ended up doing it all? Dwi'n meddwl bod fi'n gwirfoddoli, dwi'n meddwl y pleser ydi o i mi, ond wedi gweld yr holl bobl yma heddiw, ta chi be, mae'n anhygoel gymaint mae bobl yn neud. A neud o'i cael hwnna i'w cymunedau, mae'n wych. Isio neud gwahaniaeth, de? Mae yna lot o'r gwaith mae'n mynd ymlaen tu ôl y llenni, yn does? Oes. Mae yna lot o bobl. A neis, pobl wedi gweld bod ni'n gwneud rhywbeth. Da chi wedi bod yn rhan o wleidyddiaeth am flynyddoedd lawer, dwi'n cymryd, na eisiau gwneud gwahaniaeth a ddech chi adeg hynny, a mae'r gwirfoddolwyr yma yn gwneud gwahaniaeth, dydyn? Dwi'n yn hwyd i asgwrn cefn yn cymdeithas ni, a dwi wedi deud hynna erioed cyn i mi ymwneud a dod yn aelod o Mantell Gwynedd. Dwi'n wirioneddol gredu hynna. Mae'r hen ddywediad dydy gwirfoddolwyr ddim yn cael eu talu, dim am bod nhw yn ddiwerth, ond am bod nhw'n hamhrisiadwy. Volunteers are not paid, not because they are worthless, but because they are priceless. A dwi'n meddwl mae werth gorffan efo'r dyfyniad yna ac y diolch mawr i chi ac i bawb sydd wedi hwyluso'r ddigwyddiad llwyddiannus yma heddiw. Diolch o waelod calon i bob un ohonoch chi. Diolch yn fawr iawn.